ʻOku folofola mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. Pea ʻilonga ʻa ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli. Pea te ne tuʻu mai ki he funga efu kimui. Hili hoku kili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki ai ʻeloha. ʻA ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku ni mata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki, ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu. Kae mālōʻia ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. Ko e meʻa mei lalo, ka fai ʻa e hiva ʻo e himi ko eni, ʻo Kiuti, ko Longoʻamo ʻEiki. 506 himi. Monū ē ka ko ha monū, ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. Tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, fakahā ki he ʻOtua. ʻAlu atu ʻo tekaki, ke ne kau ʻi hono fua. Monū ē ka ko ha monū, ʻetau maʻu ha ʻEiki ʻofa. ʻOku tali ʻetau lotu, kau heʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻi ai haʻatau mamahi, ʻetau mafasia ē. Ko e ʻahiʻahi fafa ʻetau meʻa kotoa pē. Ko e toʻeni mo ngala. Ko tautolu ni pē foʻui. Ko e fie hā mo taha ʻa e mamafa he moʻui. Ko ʻetau kaveinga ē, ia ʻetau mafasia ē. Ko ʻetau ʻA ne ʻave ki he ʻEiki siʻo ngaahi fuʻu moʻua. Te ne ala pē ʻo hiki, hilifaki hono uma. Te ne toho pē ke ofi, ʻau pē hono maʻamaʻa. Tuʻu totonu mālohi, faingofua e faingataʻa. ʻA ne ʻave ai hoʻo ʻahiʻahi, ʻave kia Sīsū ē. Kuo tō mai ha mamahi, tala ki ho taʻokete. Toʻu takanga hena, ʻoku talitali ia. Ke ne fua ho kavenga, fakaai ho mafasia. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata. ʻIo. ʻA e ʻAfiona ko e Hau Fakaleveleva ʻo e ʻunivēsi, langi mo māmani. Ko e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona ʻoku taʻeluʻi. Ko e ʻaho ni, mau fakafetaʻi he faingamālie mau lava ai ʻo kau fakataha ʻi he ouau fakamāvae. Fakahūfina ki he Mau hū atu ʻi ho ʻao mo e loto ʻapasia. Mau hūfia e loto fale fāmili, mau ongoʻi mamalu. ʻOku ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi homau lotolotonga. E loto fale maheni pē eni ia, e tauhi fatongia. Tauhi fatongia ʻi he fāmili. Tauhi fatongia ʻi he kolo. Tēpū, ko e tauhi fatongia ʻi he lotu lelei ʻa e ʻAfiona. Maheni mo e konifelenisi. Maheni pea mo e siasi ʻo loto Kolomotuʻa. Pehē foki ki Tōfoʻou. Ko e ʻaho ni ʻoku meʻa heni ʻEiki Nōpele. Fale ʻo Aleamotuʻa. Kāinga ʻe Siakoveiongo. Tatau pē mo Haveluloto. Fāmili moʻoni ʻe tala homau fonua ni meʻa vaʻavaʻa mo e tangata. Pea ʻoku ʻuna mai e ngaahi tuliki kehekehe ʻo e anga ʻemau nofo ʻi he fonua ni. Hahake mo Hihifo. Tatau pē Kolomotuʻa, Kolofoʻou, mo e ngaahi tuliki kotoa pē. Ko e ʻaho ni ʻoku telina mai mei he ope ngaahi kupu ʻo e fāmili, ngaahi kupu fekauʻaki ʻi he ako mo e ngāue. ʻE ongona ʻa e tala fakaʻohovale ko eni. Tamaioʻeiki ko eni ko Ieni Lokiutu Fuka. Naʻa ne foufou hake pē he vaʻa hala kehekehe ʻo e ʻalunga ʻo e tangata. ʻEne kiʻi ako naʻe fai. ʻE fai e talanoa melie ki siʻono ngaahi talēniti. Mo hono kiʻi natula, mo hono kiʻi ʻulungaanga. Mau fakamoʻoni ki he folofola ʻo e ʻaho ni. Faʻahitaʻu ʻo e ʻānau melie, ʻo hanga mai ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻi ai e talafekau ʻe muʻomuʻa mai. Ko e sevāniti ia ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻi ai e fekau ʻoku ʻoange ki ai ke ʻalu ʻo teuteu. Teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻoku mau ʻānau melie ki ai ke fakamanatu ki he Kilisimasi. Ko e kiʻi moʻui tofu pē ia ʻa homau foha ko ē. ʻEne vekeveke ke hanga atu ke fai mai ha puʻi. Ke ʻoange ha fekau, kae lele ʻo fai e fekau ko ē. He naʻe tupu tonu ange pē he kakai naʻa nau maheni he fai ʻa e fekau. ʻOku mau fakamālō ʻEiki. Mau manatu lelei ki ai. Naʻe ʻikai ko ʻene fekau, ka ko e fekau pē naʻe ʻoange mai. ʻOku mau fakamoʻoni pē ki he folofola ʻa e ʻAfiona ko e ngaahi ipu ʻumea pē. Taimi ʻe niʻihi ʻoku māʻolunga e fekau ʻiate kimautolu. ʻOku moʻoni e punake. Ka fefeka ʻa e fekau na. ʻEiki ē, tokoni mai. Toʻo hake pē ʻo tuʻa. ʻOfo atu hono fai. Kehe ke mahino mai. Ko e leʻo ʻo e ʻAfiona. Ke fai e fekau. Naʻe fekau ke ne fai ʻa e ngaahi ngāue naʻe taʻeʻamanekina. ʻI mau nofo fakakaukau atu ki hono kiʻi natula, mo hono mafai. Ka naʻe vēkeveke pē ke fai ʻa e ngaahi fekau. ʻOku mau fakafetaʻi ai ʻEiki, ʻoku ke fakamoʻoni ʻaki he ʻoku ʻofa mai ʻa e ngaahi kaungā ako. Ko ʻene folofola ia ʻo e ʻaho ni pea mei he tohi ʻa e palōfita ko Malakai. ʻAlu ʻo fai e fekau ʻo kinautolu ʻe fanongo ki ai, ke nau fiefia. Pea ʻe fiefia ai mo ia naʻa ne fai ʻa e fekau. ʻOku pehē ʻa e natula ʻo e kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Fakamolemole ʻEiki, tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona ki he meʻa ʻoku fai ki ai ʻemau talanoa fiefia. He naʻa ne feinga pē ke fiefia e potu kotoa pē naʻa ne ʻalu ki ai. Ko ʻene talanoa, ko ʻene talanoa fiefia ʻi he lavameʻa ʻa e kakai. Mo e kakai ʻoku ne ʻilo ki ai, mo e ngaahi mafai ʻoku ʻi ʻolunga ai. Pea ʻoku mau fakamālō ai, ʻEiki. Ki he koloa lelei, fononga holo pea mo e tamaioʻeiki. Feʻekenaki holo he ʻaho ni ʻa e tuʻunga fale ni. Siʻi kakai naʻe tupu ai, mo e ngaahi kupu felālāveʻi. Moʻoni e Saame ia ʻo e ʻaho. ʻOku ʻikai toe fai ha hanga ki ha potu kehe. Ko e sio fakamamaʻo pē ki ho ʻAfio. Mau fakafetaʻi ai ʻEiki. Mahino pē kapau naʻe toe ʻi ai ha ngaahi kupu felālāveʻi, ko e ui mai ʻa e ʻAfiona ʻe toe ʻi ai e kiʻi fute ʻa loki. Ka ko e sio mo e hanga naʻe fakamamaʻu atu pē ki he ʻAfio. Pea ko hoʻo ui mai, ko e ui mai pē ki he talafekau ʻoku mahino hono natula, ko au eni ʻEiki, fai mai e fekau. Pea mau fakamālō ai siʻene kiʻi fononga holo heni. ʻOfa mai ʻe Kolisi ko Tupou. Ako Māʻolunga ko Tupou. ʻI he ʻalunga ia ʻo e ako. Fai atu ki Senē Lahi. Ngaahi fepoupouaki. Nautolu naʻe nofo mei ai ʻo fai fetokoniʻaki. Tanumaki siʻono kiʻi mafai mo e taleni. Foki mai ʻo fai e fatongia he Kolisi ko Tupou, fai mai ki he ako māʻolunga ʻo Tonga. Pea mo e mafai naʻe ʻoange kiate ia ke siʻi fai atu ʻa e talafekau. Mau fakamālō ai. ʻEiki, fakamolemole atu. Ngaahi meʻa kotoa ʻoku mau fakamatala, ko e fakafōtunga pē ia ʻo e mafimafi pea mo e langilangi. Ko e teu ʻo e tamaioʻeiki ʻa e koloa maʻa e ʻaho. Fai ʻaki ʻemau fakamāvae, pea mau lotu, tāpuaki mai. ʻO faki ki he koloa ko ia ʻEiki, tokoni ke fakanonga ʻaki ʻa e loto fale ʻo e fāmili. ʻOfa ki he tuofefine, pea mo Silina, ʻuna loto mai mo e ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fāmili, ʻo ke ʻofaʻaki ʻa kakau pē. Ka mau fiemālie ʻEiki, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mau tālaʻa ai. ʻOku lahi ange ʻa ʻemau fiefia, he mahino kiate kimautolu ʻoku sai ange potu ʻoku fai ki ai e fononga he potu ʻoku mau ʻi ai ni. Pea heʻikai ke foki mai ia ko kimautolu ke mau feinga ke mau aʻu ki ai. Toka mai ʻEiki ho hōifua ki he ngāue ʻoku mau fai. ʻEiki Nōpele, ʻo Fiela Kepa, ʻa e loto fale ʻo e fāmili. Mau hapai kotoa atu pē siʻi ngaahi faʻē ko eni. Mau kau fakataha heni, ʻEiki, ʻo siʻenau nofo pē ʻo fakataulama e ʻaho, pea mo hono fononga. Ngaahi kupu ʻoku nau tuʻu pē mei tuʻa, fai e ngaahi fatongia ʻo e siasi ē ʻo loto Kolomotuʻa. ʻA e ngaahi kupu fekaukauʻaki kotoa pē ʻoku ʻi heni e kau tangataʻeiki faifekau. ʻOku ʻikai ha toe kaveinga kehe ka ko e uki kotoa pē kimautolu ke mau hanga atu ki hoʻo ʻAfio. Tānaki, fakatoʻotoʻa homau loto, pea tānaki ai ke mau nofo sio atu pē ki he ʻAfio. He ʻoku mei he ʻAfiona ʻa e lelei. He ʻoku mei he ʻAfiona ʻa e fakafeʻunga siʻomau vaivai. ʻOku mei he ʻAfiona ʻa e hōifua naʻe hoko mai pea mo e Pilinisi ʻo e Melino ʻi he Kilisimasi. Ke ne fakatokamālie ai kimautolu heʻemau fononga ʻi taimi. Mau iku kotoa ai ki ʻitāniti, ko e lotu ia ʻoku mau fai. Huafa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo. Lau e lotu hokola. ʻO e fakamāvae pea mo e moʻi eni, fakafeʻao e lotu. Puka. Saame ʻa Mōsese, ko e 90 Kasani. ʻA ia pē hono lau. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻE teʻeki ke fakatupu e ngaahi moʻunga pe fanauʻi ʻa māmani mo fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai. Pea ke pehē, hako ʻo ʻĀtama, foki mai. Ko e taʻu ʻe afe ʻi hoʻo vakai, ʻoku hangē ko e ʻaneafi ne ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo, pea mae. Ko e houhau mau ʻosi ai, mau moʻu tāfuʻua ʻi he tuputāmaki. ʻOku ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao ni. Ko e ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. Kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi he houhau, mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna. He ʻoku tuʻusi vave pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi hono mamafa? Pe ko e lahi hoʻo tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki ko Futu, ʻo lolou telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu kei pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa. ke mau mavava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fuoloa homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona. Ngaahi taʻu kuo mau feingaʻinga ai mo e kovi, ke hā hoʻo ngāue ki ho kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau mo ho lāngilangi. ʻIo, ke ʻiate kitautolu e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻĒmeni. Folofola hono ua pē mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, 15 e vahe. Ka ko eni kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻe he tangata ʻa e mate, pea fou mai ʻe he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, ʻoku hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui ʻaki kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga, ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ai ʻa kinautolu ko Kalaisi, ʻo ka fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko ʻa e ngataʻanga ʻo ka tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. He kuo pau ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe, tā kuo fakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. He kuo lau, naʻa ne tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Pea ko e meʻa ʻoku ke tō talaʻehai, ʻoku ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai. Ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻOku ʻi ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakaemāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga langi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, ʻoku faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia, ʻoku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, ka ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. Hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata ʻa ʻĀtama ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata, ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Hono ua e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, ʻe maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, ʻe maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki Ke tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ʻa hokosi e ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha, pea ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, pea ke ʻai e meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva e meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai e meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate, ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē hoʻo ikuna na? ʻE mate, ko fē hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala. Pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, taʻengaue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻI hoʻomou ʻiloʻi ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. Veni ke pio kalafi. Ko ʻIheni Faifeʻau ʻi Rockwood Fuka, naʻe fanauʻi ia ʻi he ʻaho 29 ʻo Siulai, 1960. Ko e foha lahi ʻo Malolo ʻAtonga Fuka mo ʻIunisi ʻIlolahia Fuka. Ko hono hingoa loto, ko e fakaʻanaua ʻo e ongo mātuʻa ki he tokaʻanga ʻo Faifekau Sau Faupula, naʻe hoko ko ʻena tamai fakalaumālie. Naʻe papitaiso ia ʻi he falelotu Senituli, pea lautohi faka-Sāpate ai pē ʻo tanumaki ʻene tui mo ʻene lotu ʻi he ʻOtua moʻui. Naʻa ne ako he ako teu ʻa Nukuʻalofa, pea ne hū ki he Kolisi ko Tupou, pea hoko atu ai pē ʻo ako māʻolunga ʻo Tupou. Naʻe maʻu faingamālie ʻo hū ki Sydney Conservatorium of Music ʻi ʻAositelēlia. Naʻe ʻi ai foki mo hono faingamālie ako ʻi ʻAmelika, pea ne nofo ai ha ngaahi taʻu. Naʻa ne foki mai ʻo tokoni ki he ifi mo e miusika ʻo e Kolisi ko Tupou, pea hoko atu ai pē ʻene faiako miusika ʻi Tonga Hai. Naʻe kau he folau ʻa e kau ifi ʻa e ako māʻolunga ʻo Tonga he feinga paʻanga ki ʻAmelika. Ko hono talēniti naʻe fakakoloaʻaki ia ʻe he ʻOtua, ko e hiva mo e miusika. Pea naʻa ne ngāueʻi hono talēniti ʻi hono akoʻi ʻa e hiva mo e ifi ʻa e ngaahi siasi ʻi ʻAositelēlia, ʻAmelika, pea pehē ki Tonga ni, kae tautefito ki he hiva mo e ifi ʻa Kolomotuʻa. Ko e tokotaha naʻe anga mokomoko, moʻui fiefia, mo ʻofaʻi hono fāmili pehē foki ki hono kaungāʻapi. Neongo naʻe ʻikai maʻu hoa ʻa Lokiuti, ka naʻe tokolahi pē ʻa hono fanga tokoua. Mo e tuofāfine, mo ʻenau fānau, ke tokangaʻi mo tauhi lelei ia. Ko e taʻokete ʻo Tuʻionuku, Fuapau, Taniela, kuo ne pekia, pea mo Pulumu, ko e tuongaʻane ʻo Lavinia, mo e faifekau Lineti, pehē kia Lita, Leaʻaipule, Vaupolo. Ko e tokoua ʻi he fono ʻo Maʻuhau, mo e faifekau Kitione, pea ko e tuongaʻane ʻi he fono ʻo Siale, Lepolo mo Litia. Ko e faʻē tangata ʻa Katalina, Loisi, Mikolahi, VJ, ʻIlo, Nikoleka, Fine, ʻIunisi, Lelea mo Fietoa. Ko e tamai kia Peni, ʻEmeline, Tasi, Jeremaia, Tēvita, Felafoaki, Maʻatafotu, Moʻunga, mo Malolo. Ko e kui kia Vatuni, Vunivola, Tangikina, Taniela, mo Maikolo, pea kui ua kia Ethan. Naʻe ʻi ai mo e tokolahi ʻoku ʻikai ke hā atu, ka naʻa nau fou mai ʻi he ʻapi ni. Naʻa nau hoko ko e tokoua mo e tuongaʻane ʻo e pekia. Neongo naʻe faingataʻaʻia ʻene moʻui, ka naʻe ʻofaʻi ia ʻe he fāmili, ʻo tatau pē fāmili ʻo Malolo mo ʻIunisi, pehē ki kaungāʻapi mo e ngaahi kaungāmeʻa. Naʻa ne hiki ʻi he hengihengi ʻo e ʻaho 7 ʻo Tīsema, 2020. Naʻe hoko hono taʻu 60 ʻi Siulai ʻo e taʻu ni. Toka ā ʻi he nonga ʻo e ʻEiki. Tau hiva ʻi he 583. 583. ʻE kuo tō mai ʻa e taufa, pupula ʻa e tahi mohou. Hopo ʻa e ngaahi peau na ki vaka ʻo fakapūlou. Kuo tau tuʻutāmaki, ʻEiki, ʻafē te ke ʻā? ʻIkai pē te ke tokaʻi, kuo tau toni ki mala. ʻE talangofua ki heʻeku fekau, ʻoua ʻe ngū, ʻoua ʻe ngū. Matangi mo tahi mo e ngaahi peau, ʻa e tēvolo mo ʻene kongakau. Māmani mo langi kotoa kuo pau, te nau ʻilo ʻa e leʻo ʻo honau hau. ʻE nonga kotoa ʻo kapau te u lau, ʻoua ʻe ngū, ʻoua ʻe ngū. kāinga fiemālie, neongo ʻe ʻikai ke ʻā ʻe ʻālangi ka ke mou meaʻi pē ʻa e tō mai ʻa e faingataʻa. ʻE, ta tatali kitaua ʻoku ne ʻafioʻi. ʻOua ke hoko ʻa e houa pea ʻe fakahaofi. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he ʻEiki Nōpele Fielakepa. Pehē kia Paula Tuitavake, mo e houʻeiki ʻo e koloni. Fakatapu atu Puhi. Fakatapu atu ki he fahu, ʻulumotuʻa, pea mo e ongo fāmili. Fakatapu atu Ieni Lokiuti Fuka. Nau tama e loto fale ni pea mo e siasi, ʻe fakatahatahaʻi mai kitautolu ʻi he hoʻatā ko eni, ki he houa lotu makehe ko eni. Fakatapu ki he talēkita ʻo e ʻEvangeliō, ki he faifekau mālōlō, pea mo e pule Kolisi ko Tupou, pea mo e fanga taʻokete faifekau. Fakatapu atu ki he kāinga ʻofa kotoa pē, pea mo e fāmili, ʻo mai e setuata, pea mo e siasi ʻo loto Kolomotuʻa, pea mo e ngaahi kaungāmeʻa kotoa pē ʻoku meʻa mai he hoʻatā ni ke fai ʻetau tatau fakaʻosi ki he foha ko eni. Ka ko e fānau tama e fāmili pea mo e siasi, pea mo e koloʻeiki ni. Talangata muʻa ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa, kae ʻatā kiate au ke talangofua ki he tuʻutuʻuni kuo fai maʻaku, ke fakahoko e pōpoaki fakaʻosi ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻUhi, ʻa e hoko mai e fatongia ka ʻoku ou ongoʻi ʻoku faingataʻaʻia. Ko e fuofua taimi eni te u malangaʻi ai haʻaku faiako. Naʻa ku ako ʻi he ako māʻolunga ko Tupou, 1989. Ka ko e taha eni ʻeku kau faiako ʻi he akoʻanga. Fakataha mo ia ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi. ʻOku ʻi ai mo ʻeku kau faiako heni. Nau meʻa heni. Ka ʻoku ou tui, ko kinautolu naʻe taau ke nau fakahoko e fatongia ko eni. ʻOku lau e fatongia ko eni, monū pea mo e tāpuaki kiate au, fakahoko e pōpoaki fakaʻosi ʻi he siasi, pea mo e fāmili, mo e ngaahi kaungāmeʻa ʻo ʻIeni Lokiuti Fuka. ʻE fakahoko e malanga ʻo e hoʻatā ni, ʻe fakafofonga mai pē ʻa e pōpoaki ʻofa mei he Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, pea mo e Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Kolomotuʻa, ʻa e ʻofa, pea mo e fie kaungā mamahi, koeʻuhi ko e fakamasiva ko eni kuo hoko. Koeʻuhi ko e fakamasiva pē ʻi ho loto fale, ʻe fakamasiva foki ʻi hoku loto fale. Mole ʻa e tamaioʻeiki ko eni, Lokiuti Fuka. Pea hoko mai e fatongia ko eni pea u fiu hono fakakaukauʻi pe ko e hā nai ha talanoa fekauʻaki pea mo e tamaioʻeiki ko eni. Mahino pē kiate au hono talēniti, meʻa naʻe manako ai ko e mūsika. Pea u fakakaukau ai ki he pēteliake ko eni ko Siope, 30 e vahe, pea ko e veesi 31, fakaʻamu ke fai mei ai ha talanoa fakaʻosi pea mo e fakamāvae pea mo e tamaioʻeiki ko eni, pehē hono fakalea: Ko ia, ʻoku nofo ʻeku haʻape ki he tangi pē, pea fakapetepete tangi pē ʻa ʻeku mimiha. ʻI he kaveinga ʻoku ou fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai ʻa e poupou ʻo e hoʻatā ko eni, pehē hono fakalea: Te u fiemālie pē, te u fiemālie pē. Vahe 30 ʻo Siope ko e fakaʻosiʻosi ia e hangahangai ʻa Siope pea mo hono ngaahi kaungāmeʻa. Ko e ʻuluaki, e ʻuluaki fehangahangai ʻa Siope pea mo Sētane. ʻEke ange ʻe Sihova kia Sētane: ʻOku ke vakai atu ki heʻeku tamaioʻeiki haohaoa ko Siope? Pea ko e tali ko ē ʻa Sētane, ko e kili pē, telia ha kili. Ko e ʻuhinga ʻa Sētane, heʻikai ke ʻapasia tuʻungaʻa pē ʻa Siope. Kapau te ke hanga toʻo ʻene koloa, pea ke toʻo mo e ngaahi talēniti, mo e ngaahi tāpuaki kuo ke fakakoloa ʻaki ʻa Siope, tala atu kiate koe, ʻe sītuʻa ʻa Siope meiate koe. Kapau te ke toʻo ʻene fānau e fua hono manava, te ne liʻaki koe. ʻOku ʻikai ha taha ʻe ʻapasia taʻe hano ʻuhinga kiate koe. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo taaʻi ʻaki e ngaahi faingataʻa. ʻEne toʻo e koloa ʻa Siope, fakaʻauha. Pea toʻo mo ʻene fānau. Pea toki taulōfuʻu e faingataʻa kia Siope. Kae toki eʻeʻa. Pea toki fakafotulā ʻa e haohaoa pea mo e māʻoniʻoni, ʻo hangē ko e fotu ʻa kao pea mo tofua, ʻa e māʻoniʻoni ʻa Siope. Ko e kakano ia pea mo e uho e tohi ko eni, talanoa ʻa Siope. Ko e tangata ʻapasia ʻOtua, ka ko e māʻoniʻoni pea mo e haohaoa, neongo e faingataʻa pea mo e hala fononga naʻa ne fou ai. Ka naʻe ʻikai ha meʻa ʻe taha te ne malava ke pikoʻi ʻa e tui pea mo e falala ʻa Siope naʻe fai kia Sihova. Ko e vahe 29 ʻa Siope, fakaʻānaua ai ʻa Siope: Tau mai ā ke u hangē ko e ngaahi māhina muʻa, ʻa e taimi naʻa ku kei kau ai pea mo Sātai. He ko e taimi muʻa ʻo Siope naʻe fuʻu fakaʻapaʻapaʻia ʻaupito ʻa Siope he kakai ʻo e kolo. He ka lea ʻa Siope ʻi ha fakataha, pea ʻoku longotai e fakataha ko ia, ʻo nau fakafanongo pe ko e hā koā e faleʻi ʻe tō mei he fofonga ʻo Siope. Pea ka ai ha meʻa fakaʻeiki ʻo hangē ko e ʻaho ni, ka lea ʻa Siope, pea ʻoku toki mole ʻa e hohaʻa pea mo e faingataʻa mei he ʻapitanga mamahi ko ia. Pea ka faifai ange kuo tuʻu ʻa Siope ʻo tā hiva ʻi Saione, pea ʻoku toki longotai ʻa e falelotu heʻenau sio mo ʻenau mamata, ʻenau sīlongo he fakaholomamata ʻa e fai fatongia ʻa Siope. Vahe 29 ia. Vahe 30, kuo liliu ki ʻa Siope. Pea kuo ongo mai soa mai ʻa e vahe 30. Ko e langilangi naʻa ne maʻu he vahe 29, kuo mole hono ngeia. Kuo ʻikai kei fakaʻapaʻapaʻia ʻa Siope. Ka sio ha taha ki ai, pea ʻoku nau manuki kia Siope. Pea ʻoku nau fakamamaʻo meiate ia. Pea ka talanoa e kakai ʻo e kolo, ʻoku hangē ʻa Siope hanau kaveinga talanoa. Pea fai ʻaki ʻenau taungalea. Kuo liliu ʻa e haʻape mo e mimiha, ʻa e meʻalea ko ē ke fai ʻaki ʻa e fakalangilangi pea mo e fiefia, kuo hoko ia ko e mamahi pē pea mo e tangi. Ko ia, ʻoku nofo ʻeku haʻape ki he tangi pē, pea fakapetepete tangi pē ʻa ʻeku mimiha. ʻA e ngaahi vaʻihala fiefia naʻe fononga ʻa Siope, ʻikai ke fetaulaki pea mo e ngaahi faingataʻa naʻe hoko mai ki heʻene moʻui. Naʻe fai ʻe he ʻOtua hono tāpuekina e ngāue ʻa hono nima, ʻaki e ngaahi koloa kehekehe, pea mo e fānau, pea mo e fale, pea mo e koloa naʻa ne fakafonu e loto fale ʻo Siope. Meʻa tatau pē ia ʻoku fanongo he talanoa ʻo Loki ʻUti. Naʻe ʻi ai e ngaahi vaʻihala fakafiefia naʻe fononga ai e tamaioʻeiki ko eni lolotonga ʻene kei moʻui. Taimi naʻa ne kei tupu ai, ne hoko ko e fānau ki he ongo mātuʻa naʻa na ʻofa ʻuʻuʻu he tamaioʻeiki ko eni. Pea naʻe hangē ʻa Loki ʻUti ha pele he loto fale ko eni. Ongo mātuʻa ko eni, naʻa na fua fatongia ʻo tatau pē he lotu pea mo e fonua. Naʻa na fakakaukau ko fē akoʻanga lelei taha ʻi Tonga ni. Pea ko e akoʻanga ē naʻa na ʻave ʻa Loki ʻUti ʻo akoʻi ai. Naʻe fai hono teuʻi fakaʻatamai, ʻo ʻikai ngata pē ʻi Tonga ni ka naʻe ʻave ki muli. Fai mei ai hono akoʻi. Naʻe mahino hono talēniti, ko e ngaahi koloa naʻe fakakoloa ʻaki ʻe he ʻOtua, pea ko e ʻuhinga naʻe fiemaʻu ai ʻe he siasi. Fiemaʻu he ngaahi ako ʻa e siasi. Ka hangē pē ko e ngaahi talanoa kuo mou meaʻi. Naʻa ne hoko ko e faifi ʻi he Kolisi ko Tupou. Naʻa ne hoko ko e faifi ʻi he ako māʻolunga ʻa Tonga. ʻIkai ke ngata ai, naʻa ne hoko ko e faiako mūsika ʻi he ako māʻolunga ko Tupou. Naʻe ʻikai ke ngata pē heʻene faiako, ka naʻa ne hoko ko e faihiva lahi. Ko e hiva lahi, hiva ʻa e talāsiti ʻi loto Kolomotuʻa. Talanoa mai he tokotaha kiate au, ko e huufi e holo ko eni ʻo Papaʻi, ko Loki ʻUti naʻa ne fai e hiva. Hiva lahi ʻa Kolomotuʻa. Ko e taimi ia naʻe fakakoloa ai, fakatafe mai e ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. Ka naʻa tau fiefia kotoa pē ai. Naʻe hoko e haʻape pea mo e mimiha ʻa ʻene meʻalea, ko e fakafiefia kiate kitautolu. Naʻe ʻi ai pē mo e vaʻihala faingataʻa naʻe fou mai ai e moʻui ʻa Loki ʻUti. Hangē pē ko e moʻui ʻa Siope. Naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa fakaesino naʻa ne fekuki mo ia. Naʻe pehē pē mo Loki ʻUti. ʻE faingataʻa naʻe fekuki mo ia. Ka naʻe ʻikai ko hano loto. Ka ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻana. Moʻoni pē ʻa e fakahāhanu ʻa e pēteliake ko Siope. Naʻa ku tatali ki he maama, kae hoko mai ʻa e poʻuli ʻo e poʻuli. Fai ʻene fononga he vaʻihala faingataʻa, ʻo aʻu ki he mole fua hono manava. Aʻu pē naʻe ʻi ai e taimi naʻe fakakaukau ai ʻa Lokiuti mo ʻene fakaʻānaua, tau mai ange ke hangē ko e ngaahi māhina kimuʻa, ʻa e taimi naʻa ku kei kau ai pea mo Sātai. E taimi ʻo e mamahi ʻo e moʻui, e taimi ʻo e tōnoa e ʻamanaki, pea ko ʻete ʻamanaki ki ha taha fehālaaki. Pea ʻoku toe kanoni ʻaki ʻa e faingataʻa. He ō mai hono ngaahi kaungāmeʻa, hono ngaahi kaumeʻa mamae. Fakakaukau ʻa Siope ko ʻenau ō mai ke tokoni. Kae tā koā, ko ʻenau ō mai ke toe kanoni e mamahi pea mo e faingataʻa naʻe moʻua ai ʻa Siope. Naʻe hakule ʻa Siope ki ha nonga pea mo e fiemālie. Naʻe hangē ha nimo ʻi talafaú, he ʻoku ʻikai ha fiemālie ʻe mamaʻo pea mo e ʻOtua. Lotu ʻa Siope, ʻoku ou tautapa, ka ʻoku ʻikai te ke tali au. Mou tāufuʻua, mou faka-Siope. Pea ʻoku ke hangē Sihova, ha taha ʻoku kau fakamamahi. Ko e toki meʻa eni ʻoku ongo. Talanoa e palōfita ko ʻAisea. Ko e nima ʻo Sihova ʻoku ʻikai nounou ke fakamoʻui. Ka ko e ʻaho ni, kuo fehālaaki ʻa e maʻu ʻa Siope. Kuo ʻikai ha taha ke ofi, pea ke tokoni. Naʻe tui e ngaahi kaumeʻa ʻa Siope, ko e mamahi, pea mo e faingataʻa, ko e ola ʻo e angahala. Pea naʻe tui pē mo Siope ki ai. Pea fakaʻamu ʻa Siope ke ne femātaaki mai mo e ʻOtua ka na hoko. Ke ne hanga ʻo fakamatala ki ai ʻene tonuhia pea mo ʻene haohaoa. Toki folofola mai ʻa e ʻOtua, Siope, huke ho vala hangē ha toʻa, kau fehuʻi atu. Naʻa ke ʻi fē he ʻaho naʻa ku tanupou ai ʻa e ʻunivēsi? Naʻa ke ʻi fē he ʻaho naʻa ku falō ai ʻa e afofua, hono fokotuʻutuʻu ʻo e ʻunivēsi ko eni? Toki aʻu ki he vahe 42, toki mahino kia Siope. Pea ne toki tali. Naʻa ku fanongo pē kiate koe ʻaki e fanongo ʻa hoku telinga. Ka ko eni, kuo u mātaʻi koe. Pea kuo u fakatomala ʻi he funga efu pea mo e efuefu. Toki mahino kia Siope ʻa ʻene taʻemahino. Toki mahino kia Siope ʻa ʻene taʻemāʻusia. Pea ne toki ʻilo, tā ko e ʻOtua pē ʻa hono nongaʻanga pea mo e fiemālie. Tā ko ʻene maʻu ʻa Sihova, ko e nonga pē ia. Talanoa mai e tokotaha kiate au, taha e kau faihiva Kolomotuʻa. Ko e himi manako Lokiuti, ko e foʻi himi fakapālangi. Ko e himi ko eni ko e It Is Well With My Soul. Talamai ko e taimi pē ʻoku ifiʻi ai, pe ʻoku hivaʻi ai he kau hiva Kolomotuʻa e foʻi fasi ko eni, talamai ʻoku tangi, tō ʻa loʻimata Lokiuti. Pea ʻoua ke ne maʻu ha meʻa ifi. Ka ne toki hanga ʻo teuteuʻi e ngaahi nota ʻo e hiva ko eni. Ka ko e talanoa ko eni, ʻoku ou tui naʻe nofo loto he moʻui ʻa Lokiuti he taimi naʻa ne fononga he vaʻa hala faingataʻa. Hiva ko eni ko e faʻu ʻe he tangata loea ko Horatio Spafford, tangata Chicago. Naʻe fekuki pea mo e ngaahi faingataʻa lahi. Naʻe mate ʻa hono foha, ko hono foha naʻe tokotaha pē. Mate hono foha. Pea ko ʻene koloa, naʻa ne langa ʻaki ʻene pisinisi. Pea naʻe hoko e vela lahi ʻi Chicago ʻi he 1871. Pea naʻe vela kotoa ʻene pisinisi ʻo ʻauha. Pea tō lalo fakapaʻanga ai ʻa e loea ko eni. Folau hono hoa, pea mo ʻene ʻofefine toko fā, nau folau mei ʻAmelika ki Pilitānia. Folau e vaka aʻu ki he tahi ʻōseni ʻAtalanitiki, pea ngoto ai e vaka ko eni. Pekia kotoa hono ngaahi ʻofefine toko fā. Ko hono moʻui pē naʻe hao. Lahi e ngaahi faingataʻa naʻe fekuki pea mo e ongo mātuʻa ko eni. Mole ʻena fānau, mole mo ʻena koloa. Pea folau ai ʻa e loea ko eni, ko ʻene folau ki Pilitānia, ke ʻalu ʻo sio ki hono hoa. Pea tokua ʻe folau atu e vaka ʻo aʻu ki he feituʻu ko eni naʻe ngoto ai e vaka ko eni ʻo pekia ai ʻene fānau. Pea folau takai e vaka he kiʻi foʻi ʻēlia ko eni pea fakaongo mai he kapiteni, ko e potu tahi eni naʻe ngoto ai ʻa e vaka, naʻe mole ai e ngaahi moʻui ʻi he potu tahi ko eni. Pea talu mei he ʻaho ko ia mo e tuʻu hake ʻa e loea ko eni, ʻo ne faʻu ai ʻa e himi ʻiloa ko eni, ko e It Is Well with My Soul. Pea mo ʻene fakamunomuna pē ki he ʻōseni kuo hoko ko e fonualoto hono ngaahi ʻofefine. Himi ko eni, liliu he tokolahi ki he lea fakatonga, ka ko e taha pē eni, ko e veesi ʻuluaki pē eni ʻo e kiʻi himi ko eni hono liliu fakatonga. Ka ake ha mamahi, hangē ha peau, pe nonga, hangē ha vaitafe, ko Sīsū Kalaisi kuo ne ako au ke u fiemālie maʻu pē. Fiemālie, fiemālie, hoku loto, hoku loto, ʻoku fiemālie maʻu pē. Kiʻi foʻi veesi ʻuluaki pē ia kiʻi himi ko eni. Ka ko e talanoa ko eni, ʻata mei he moʻui, sio pē, faingataʻa naʻe hoko ki he loea ko eni. Ka ko e ngaahi faingataʻa ko ia, ko e hala fononga ia naʻe siʻi fou mai ai ʻa Rocky Uti. Ka ko e ngaahi faingataʻa ko ia, ʻomi ai e ngaahi koloa pea mo e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua, fai ʻaki hotau fakakoloa. Moʻoni pē ʻa Molitoni. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku fueʻa. Te u ʻahiʻahi pē ke talia, ke fai ho finangalo ia. Kapau ʻe pule mai ʻa langi, ke fou pē ʻi ha mamahi. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka tō ʻa ʻeku ʻamanaki, tapu ʻa e meʻa ne u fie fai. Te u ʻahiʻahi ke talia, fai ho finangalo. Ka pule mai ke u mahakiʻia, fakaʻausino ke pekia. Te u ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo. Hangē pē ko e kakatisi ʻene tuʻu ʻi he toafa pakukā. Neongo e pakukā e toafa, ka ʻoku kei talamuka pē ʻa e tui pea mo e falala ʻa Siope. Ka ko e ʻata mei ai ʻa e falala ʻa Rocky Uti naʻe fai ʻi hono ʻOtua. Fiemālie, ko e fakaʻānaua ia ʻa Siope. Neongo e ngaahi faingataʻa ko eni, ka te u kei fiemālie. Ka te u meʻa, ka te u hopohopo, koeʻuhi kuo ʻikai fakataleʻi e folofola ʻa e tāpuhā. Tā koā ko e malava pē ke fiemālie mo hopohopo e moʻui lolotonga e faingataʻa, ʻi he taimi ʻe fononga ai pea mo Sihova. Fakamatala ʻa Hapakuki. Neongo ʻe ʻikai fisi ʻa e fiki, pe ʻikai fua e vaine, siʻisiʻi e ngāue ʻa e ʻōlive, pea hala e ngoueʻanga ʻi he meʻakai. Kuo tuʻusi ʻa e tākanga ʻi he ʻamanu, ka ko au, te u fiefia ʻia Sihova. Te u tomeʻe ʻi hoku ʻOtua fakamoʻuiʻanga. ʻUhi, fēfē moʻui taimi ʻo e faingataʻa? Pehē ki he ʻulumotuʻa, fanga tuofāfine pea mo e fāmili, Fēfē taimi ʻoku hoko mai ai ʻa e faingataʻa? Ko Siope, ʻe hoko e ngaahi faingataʻa ke sivi ai ʻa ʻene falala ki he ʻOtua. ʻE fai ai ʻa ʻene tui, pea mo ʻene kītaki. Neongo e mole ʻa ʻene koloa, mole mo hono fāmili, ka naʻe kei tuiaki pē ʻene tui. He naʻe kei fiemālie pē, pea te u fiemālie pē, neongo e faingataʻa. ʻIo, te u fiemālie pē. ʻOku kehekehe pē anga ʻetau hala fononga. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku tau fononga he vaʻa hala ʻoku lelei. ʻOku ʻi ai mo e taimi ʻoku tau fononga he vaʻa hala ʻoku faingataʻa. Ka ʻoku ʻikai ko e fehuʻi ia, pe ʻoku faingataʻa pe ʻoku faingofua. Ko e fehuʻi, fēfē ʻetau tui? Fēfē ʻetau falala? Fēfē ʻetau tauhi ʻi hotau ʻOtua? ʻO hangē ko e fononga ʻa Siope, naʻa ne fai he vaʻa hala faingataʻa. Moʻoni pē ʻa Molitoni, kāinga toki lotu ē, ʻoua naʻa fiu. Ka mou vili atu pē, ʻoua naʻa fiu. Tokolahi fau kuo lava ʻenau tau ʻi honau nofoʻa masani. He ʻalofi ʻo e langi, nau kalanga mai, ʻoua naʻa fiu. ʻEtau muimui ki he ʻEiki. ʻAmanaki, ʻe ʻi ai e tau, ʻe ʻi ai mo e ngaahi faingataʻa te tau fekuki mo ia. Ka ko e lavaʻanga pē ngaahi faingataʻa ko ia, ʻe tau fiemālie pē, fiemālie pē lolotonga e faingataʻa, kapau tau maʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tau hiva tuku ʻi he 597, 597. Himi manako ia, siʻi pekia. Sīsū, naʻa ke tuku atu mo kona hoʻo kau faifekau, ke fai he potu fuli pē ʻa e misinale laumālie. ʻA ke mamahi ke vakai ʻa e hema māʻoniʻoni tokolahi, ʻo ʻalu fiekaia pē he hala fakatau ki mate. ʻE Sīsū, ʻomi ke mau ʻofa ki he fanga sipi mate noa. Fai mai hoʻo angi ē, mo misinale laumālie. Mau. ʻAlu. ʻAve ki hē. Ko fē ʻa Vatunu? Ko fē Vatunu? 503 e himi. Mou kātaki muʻa ke tau hiva. ʻE ʻoku talanoa kia fonua, ʻapi koa ʻo e ʻOtua. Neongo lelei potu ʻunivēsi, fungani pē eni siʻi kolomuʻa. ʻE maʻu ʻa hēvani ka feinga lahi. Ka ke tuʻu ʻo puleʻanga te ke maʻu. ʻO nofo mo au langilangi. Ko e tangata kuo fanauʻi, ʻoku pōnounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ʻi he mamahi. ʻOku ne tupu hake pea tuʻusi hangē ha fusi ʻakau. ʻOku ne mole hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Tonga e moʻui ʻoku ʻoatu kiate kitautolu, pea te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē? Kuo mau fakatupu ʻo houhau tonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua ʻEiki, tuʻo māʻoniʻoni ange fau. ʻOua ʻe ʻEiki, fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua ʻe kimautolu kona e mata. Tuku ke ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa ʻo homau loto. Haofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu, ka ke fakahaofi kimautolu ʻe ʻAfiona. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi, ke ui ange ʻa e Laumālie siʻotau tokoua ko e ʻEiki ni. Ko ia ʻoku tau tuʻu hono sio ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu, efu ki he ʻilo pau. Ka ʻiloa ʻa kinautolu kuo pehē, te nau toetuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻo ʻetau moʻulaloa ni, ke ala anga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tonu, eni ʻoku monūʻia ʻa e pekia, ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku folofola ʻa e Laumālie, ʻio, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku nonofo mo koe ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. Kuo fakaʻatā kinautolu mei he moʻui ni, pea ʻoku nau ia mo e monūʻia. ʻOku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻi hoʻo ʻofa ki homau tokoua ni, mo hoʻo ʻave mei he ngaahi kovi ʻo e māmani. Mau koeʻuhi ko hoʻo kau sevāniti kuo hiki he lotu moʻoni. Mau kole ke ke finangalo lelei kakato e lau ʻo ho kakai fili, Fakatōtō ai ho puleʻanga, ke aʻusia ʻe kinautolu mo kinautolu kuo hiki atu ʻa e fakahaohao ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tapu e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu ʻo Tuitavake, ʻo ʻEiki. Tapu kia ʻUhi. Tapu e faifekau tokoni, kolomotuʻa, kau mai, kau tangataʻeiki faifekau. Tapu ki he fahu. Pea tapu ki he kāinga ʻofa kotoa kau heni he ʻaho ni. Fakamālō ki he kau tangataʻeiki faifekau ʻo e siasi hono kotoa. Lava e fatongia ki he kakai kehe, ko e tauhi fakalaumālie ki he motuʻa. Kuo lava lelei siʻono fakahekeheka ʻo ne folau. ʻOatu e fakamālō ki he kāinga ʻofa kotoa ʻoku ʻi heni. Tau kaungā fetokoniʻaki, fetauhiʻaki, he fatongia, ke ʻoua ʻe fakahekeheka ʻo folau. Ko ʻene hili pē ko eni, kole atu ki he siasi, tau toe fakataha pē ki ʻapi ke fai ha lotu fāmili fakaʻosi, mai pē kia fāmili. Hili pē ko ia, te ʻosi ia pea ke toe fai ha meʻa. Mālō e ʻofa, tuʻa ʻofa atu. ʻIo. ʻIo, ko e taha pē ki Puʻaki.